Bonjour et bienvenue dans l'émission Brève de poésie. Aujourd'hui dans l'émission, je vais vous présenter le recueil de la bête et de la nuit de Seamus Tagtekin, publié aux éditions Castor Astral. Donc les 4 parties. Première, Exit la Terre. Écoute le son devenir clé et ouvrir les champs. Les vagues devenir pulsation et ranimer les ailes. Écoute le son devenir abeille et voler de feuille en feuille, de tous en frémissement, devenir main qui cueille, douilles et pétales. Mettra feu aux ailes et feuilles. Écoute les flots devenir sillons dans la terre. Regarde papillonner les sons dans l'espace de ta bouche, les bulles éclater et devenir barques sur les vagues, les barques devenir nids, les nids devenir gorges, et pousser chants et charmes à ton passage. Écoute le son devenir étreinte, devenir caresse, et se laisser glisser loin de ta peau, comme les olives qui gonflent et disparaissent, sans avoir savouré la proximité de ta peau. Ces bulles qui enlèvent les fourmis, dérobent les épines aux roses sur leur passage, qui fixent de leur regard les épines et les roses, jusqu'à la disparition des paupières, jusqu'à la dilution des épines dans le regard. La mort ne dit pas son nom, le dit n'apparaît pas dans le cœur. L'être feint d'avoir un destin, le banquet, un festin à offrir, la ville de n'avoir pas encore perdu le nord, le corps son étreinte, le soleil sa chaleur, la tête sa lumière, la langue son sens, le temps son utilité. La terre feint de nous offrir une couche à notre arrivée et à notre départ, que nous tentons de remplir avec chants et duvets, entre les fosses que nous remplissons de nos odeurs et le vide qui nous aspire, alors que nous resterons tendus vers les cieux, jusqu'à ce qu'on ait apprivoisé le feu pour désemplir les fosses et combler nos vides. Le soleil est un nœud qui brûle pour se défaire. Ton regard, une cavité que nous emplirons de nos odeurs pour qu'apparaissent nos visages. Même si je ne te verrai pas, je ne verrai ce que tu auras vu de moi, ce que j'aurai enrobé de toi dans ma vue, ce que tu m'aurais enlevé d'un regard. Lève-toi, ne te prostre pas, ne te disperse pas, lève-toi, marche jusqu'au feu, piétine sa couleur, chauffe tes semelles et ton cœur, enterre-toi avec ta chaleur dans la terre des absents et attise les braises dans le rêve des suivants. Ouvrons une brèche dans les sens, de la légèreté du canard au lycée de la loutre, du bouillant de la lune à la lourdeur de l'eau. Devenons poutres entre eau et lune, remplissons nos poches de bois mort, et lançons-les sur goules et avarices. De quelle nature suis-je le frère? De quel frère suis-je l'hécatombe? Nous deviendrons rivières, servirons de lit aux amours des canards, et les tiraillerons becs et fusils. La lumière nous brûlera une seconde fois, pour que le jour venu nous disions par leur bouche nos oublis et méfaits. Un jour tu deviendras la perte de l'eau dans le miroir, l'égarement de la lune dans ses reflets, et de mon absence tu ne sauras pas le nom. Il a plu, il a fait beau, j'ai tenté d'attraper la lune. Elle est tombée dans l'eau sans me dire son nom, pour que nous regardions la même eau, et jamais nous voyions la même lune.
Je pense à ce que je n'ai pas eu. Si j'y pense, c'est que je l'ai eu. Ou j'ai cru l'avoir pendant un temps. Je pense donc à ce que j'ai perdu, à ce que j'ai voulu perdre, pour attraper ce qui venait. Pourquoi le cœur reste-t-il en arrière tandis que la main va de l'avant? Pourquoi l'oreille appréhende-t-elle le son quand l'œil dévore l'image? Tu ne me vois pas quand je suis absente à ma place. Je ne te vois pas quand tu me remplaces. Tes paroles ne me réveillent pas. Je ne peux suivre tes envols. Tu ne touches pas de tes ailes mon cri, ni mes sons pour en faire des paroles. Je me regarde et ne vois que ton absence, qui ne m'efface, ni ne me donne corps. Comment dire que je t'entends alors que l'air étouffe, que je te vois alors que l'œil brûle, que je te comprends alors que la parole sépare, alors que je ne sais ce qu'est l'être ni son contraire. Je sais que j'ai faim, j'ai soif, je dépéris. Mon silence est désespoir, mes mouvements perte. Je sais l'arbre et l'herbe aussi égarés que moi, que le monde ne me survit pas, mais de quel ver encercler mon corps? Dans quelle terre enfoncer ce désespoir? À chacun son dû, à chacun sa part. Seconde partie. À l'autre bout des exils, il y aura des caves et des grottes. Les places mangeront leurs morts avant d'en parler. Chacun viendra avec son sourire, ses pieds plantés dans les touffes d'à côté. Chacun se composera une tête à l'image des pieds et des fossettes de l'autre. Personne ne te prendra la main pour tirer ta langue, ni la dépouille du mot pour l'enterrer dans ta panse, ni l'eau du puits pour la faire circuler dans ton sommeil, dans tes flancs, te réveiller et te sortir des griffes du loup, du rapace, des hyènes, des hivers. Le désastre sera pour l'avant et l'après. La nuit ne nous verra pas au-delà de notre cri, aussi léger qu'un oiseau qui affronte la mort et sait qu'il ne sortira pas indemne des émanations de notre cri. C'est ainsi que nous viendrons tomber comme un orage au bruit sur ton sommeil. Ce que je dis n'est pas à venir, n'a pas y creuser ma tombe. Ce que je fais n'a pas à me déterrer de tes paroles pour me jeter dans ton avenir. Où une parole nous aurait prédit, nous aurait effacé d'avance de ton devenir. Comme si une mésange s'envolait de ta bouche pour me border, me retenir dans la chute, dans le pas qui nous achèvera comme l'inachèvement du souffle. L'œil n'épuisera pas la chute de la neige sur la rétine. La neige ne remontera pas au commencement de l'œil, ne retrouvera pas la mesure du temps dans le regard. Mais la clé du temps n'est pas l'œil, la porte du corps n'est pas le regard. Et on ne commence à devenir cadavre que par les pieds, à devenir langue qu'une fois épuisée la parole, tant qu'après l'attente. Aurélia mettra un pied de chaque côté de la Manche, avalera l'océan avant de devenir feu aux brumes, avant de devenir nuage qui avalera flamme et chaleur, pour retomber goutte à goutte sur les jambes. L'avenir ne se laissera pas prédire même si je devenais corps, parlant de la bête et de la nuit. Tout aussi gras que ruine. Je n'entends ni les cris ni les bombes, je les sens percer l'arbre, disperser les temps, je ne vois pas la famine. J'entends ma chair crier la sienne sans empêcher celle de l'autre. Je ne vois pas les chutes, je vis la mienne, sans parvenir à toucher l'arbre, à l'oiseau, les corps. Qui diront l'autre à sa place, pour que chacun parle sa langue, ressuscite de sa mort. Même si l'arbre ne mêlera pas l'écorce à la peau, prolongeant
la parole des bêtes sous la lune. Seul, avec quelques branches, je me couvre et attends. Tu ne viens pas et me laisses me couper de ta vie. Je deviens attente, son espoir, sa poussière. Tu es éclat dans mes oreilles, fourmillement dans mes jambes. Mais tu ne viens pas, alors que nous sommes trépas, chaque jour un peu plus. Nous nous perdons, devenons la perte du temps, ce qui reste quand le temps n'est que perte, vide par lequel il débouche sur la perte, ruse qu'il n'a plus à commettre pour échapper à sa perte. Nous sommes cet entre-deux qui n'a ni d'écho, qui n'a d'écho ni dans le temps ni dans la perte. Quel animal avons-nous domestiqué pour ensuite lui faire perdre la parole et qu'il n'ait plus à mesurer la distance qui le sépare du vide? Je dis qu'après tout je peux dormir, je peux faire un pas de plus et mourir, je peux ne pas revenir de la mort, je peux même y effacer ma trace, il n'y aura ni temps, ni vide, ni perte. Quelques renards suivront la chair à la trace. Notre saison sera remplie de farfadets aux épaules brûlées, qui laisseront leur veille en héritage. Quatrième partie, Lola au clair de lune. Au clair de lune, Lola s'est levée. Au clair de lune, le lac a disparu. Au clair de lune, Lola a dansé. Elle est devenue lac et s'est noyée dans sa clarté. J'ai vidé le lac de son eau, séparé le fleuve de son lit. Attendant qu'elle ressurgisse, j'ai rempli le lac de mes eaux. Il a débordé. J'ai pétri le fleuve avec mes sons. Il a disparu. Au clair de lune, Lola est restée au fond des eaux. J'ai voulu l'y rejoindre, je me suis jeté à l'eau. J'ai compté les visages qui l'avaient précédé. Nos larmes sont débordées. La lune est tombée sur notre lit. Nous nous sommes accrochés à ses ailes et sommes partis aussi légers qu'un son sous la lune. Comme si nous passions par les doigts de Ludwig et tombions goutte à goutte dans les trous de mémoire de Lola. Que ta nuit soit aussi courte que ma parole sur nos vies, de mes vies qui ne sont que vices, de tes vies qui ne débouchent sur vertu, de mon cœur qui rouille, de ta rose qui est glace et nous dépose dans la douce indifférence des morts. Comme si un corps qui n'existe donnerait naissance à un autre, qu'on ne verrait pas des fonds et des effondrements. Que ferais-je d'un poème qui ne parle pas au cœur de l'être, n'y dit pas la vérité du temps, ne devient pas son reflet, ne réinvente pas mon cœur dans le cœur de l'être, n'y transforme pas les paroles en simplicité et beauté des faunes et flores, pour retrouver le dépouillement de l'oiseau à l'heure de l'envol. Je n'existera que si tu existes, ne sera signe que si tu le vois, ne s'articulera que si tu le prononces, disparaîtra dans le son pour se retrouver dans les méandres de ta voix. Prends la plume, prends par la main la terre et le mot, la lettre dans le mot qui ne voudrait pas sortir de la lettre qui ne voudrait pas accomplir le mot sans prétexte. Prends par la main la lettre, le mot, la lettre qui deviendra galet, le mot qui se fera ode, galet qui, se mêlant à l'ode, finira nausée, deviendra renard sans teint dans un miroir. Prends le renard par la main et fais-le entrer dans le miroir en attendant qu'il devienne lettre, qu'il devienne mot. Et un dernier texte. Pour que tu deviennes serpent à la fin du mot. Goutte qui noie le serpent. Pour que chacun de tes mots devienne serpent et te prolonge comme eau, comme terre dans le fleuve. En attendant que la mer te chasse des mots et des lettres, que nous prendrons comme monture, nourris d'une lampée de sons, pour espérer survivre aux heures, à la pluie qui tombe,
comme portes et fenêtres dans une avalanche, sans savoir quelle issue prendre, ni au seuil de quel jour brûler leur corps. Et tout à côté de nous, le grand récit du monde qui a ses habitudes, les guerres qui ont leur lassitude, les jours qui tentent de garder leur exactitude. Tout à côté de nous, le grand récit qui répand nos corps, poussière sur le monde. La mort, c'est quand je crie ton nom à tue-tête et que tu ne m'entends pas. De tout ce que le fleuve charrie, de cela sera fait le poème, de cela sera fait l'être entre bête et nuit. Voilà, c'était De la bête et de la nuit de Seamus Dagtekin, publié aux éditions Castor Astral. Je vous remercie pour votre écoute et votre fidélité et vous donne rendez-vous pour une prochaine émission.